Rikalané ngwangun yadnya sané mangkin kakepahing dados panca yadnya. Sané kangge nelar dinané mangkin wantah karya pitra yadnya muang manusa yadnya. Iki. Raris ring kecaping sastra wénten darmaning rama rena ring putra. Sané kapertama, kewajiban orang tua membayar utang kepada anak, napi ciriné? Wantah antuk matatah ring sastra kecap niki. Yan ana wang angrangsuk kunang buta ring angga sarirannya, wenang kasupat anadi buta déwa. Né mangkin upakara matatah sané kangge nelar wantah ngruat sahananing angga buta di angga sariran déwék iraga i manusa. Kasupat anadi déwa. Niki pinaka cihna sang manusa sampun kasengguh kelih, suba lantas kelih né jani. Dumadak dumadik sangkaning yadnya matatahé puniki. Sang ané kangge nelarang matatah sané mangkin, prasida mawiguna ring désa muang ring masyarakat. Raris wénten darmaning putra rena ring rama niki contohné. Pitra yadnya sangatma sadurung kasupat anadi kunang pitra. Pitarané sekondén munggah di pitara Ida Hyang kasinengguh pitra. Ri sampun kangge nelar antuk karya kasinengguh pitra. Yan di Buléléng Raja Déwata mawastané nika. Yan riki napi nika wastané? Wéh Déwa Ratu, niki sampun angob titiang. Niki pinaka cihna Ida Dané sareng sami kari mencintai kesenian tradisi. Tepuk tangan untuk semeton sareng sami. Utsaha telara pania paga-pagahan, yan cang kenal, yan cang darma ya tui. Kalau kita sudah mampu berusaha bersungguh-sungguh, niscaya apa yang kita cita-citakan akan tercapai. Niki pinaka cihna. Inggih, pada wénten angin tatakan niki. Suksema sampun ngundang titiang Bondres Dwi Mekar Buléléng. Wéh Déwa Ratu, mara tiang teka, ba. Ada nak nyagjagin. Pak, Pak, maya ba tasé, Pak. Ada besik ngebék tas. Ané abus katungé ngebéga. Ané abusé sing lah dandanan jeg sandalé jebal. Wéh. Wéh, mekuuk, ya. Aduh, nah niki sampun sregep panitiané, niki sampun luar biasa. Ciri Ida Dané ring Banjar Beringkit kari melestarikan seni budaya Bali. Suksema sareng sami. Nah, bapan i déwék sing kedidian, nak ngajak di semeton, mai timpal-timpal jak makejang mai. Pang ada ajak beli mai. Aduh, Li. Hah? Adi kalahin yang. Eh, sekali ngalahin, eh. Ini pesuliakinun. Wéh, tawang uli jauh. Eh, yang weruh ring aran tan weruh ring rupa nyén adané. Wih, adan yangé. Hah? Wih, isi nakonang adan gaya deh. Ya betawang kamliang nasi. Tok jantuknya ya. Adan yangé. Ayo, nang, Dek. Main. Eh, dunia bedé pangenah kok. Pang mesorot jantuk nyainé kebun. Wéh. Adan yangé. Hah? Uli bapak apa uli mémé? Nah, uli mémé. Uli mémé. Hah? Ané dadi pegawai kantoran apa ané medagang? Ané kantoran? Ané kantoran. Hah? Ané pegawai bank apa LPD? Pegawai bank? Ané di bank. Hah? Ané di tengah apa ané di sisi? Eh, anak yang liuting lah mémé. Ih, hah? Eh, hah? Nih, tinggalin nak. Ibu-ibu ini patut aja mencari yang. Eh, bos pongah. Wih, ada orang bos pongah. Ini bos pongah, nyai. Tinggalin nak, wih. Oh? Moglong-moglong. Adi moglong-moglong. Keluarga besar nih, nih. Ada gitu? Makejang gedé-gedé di potongannya. Burungnya di ini. Aku masih gak makejang. Ayo, guys, semeton sareng sami ring Beringkit. Né beb tusik paling jegég di Buléléng. Woi, yang mula paling jegég di Buléléng. Nyai mula paling jegég di Buléléng, kéwala Buléléng bagian barat. Woi, ada bagian barat nih. Pulaki. Woi, Pulaki bojog dén makajakan itu, Li. Woi, orang Pulaki. Eh, hah? Sangkalang yang mai nawang. Sangkalang nyai mai? Oh, ke Banjar Beringkit. Benar. Désa adat Melayu. Ngelah kéné ya. Ngelah apa? Ngelah kanténan dini. Ngelah kantenan, eh. Oh, ngelah gebetan yang dini nih. Ngelah kilitan. Ngelah. Iya, adané. Wih, orang. Orang. Wih, nyan ada nak cemburu di andi ni. Sing juari ya. Kadang saudara nyai sing ada nya. Wih, kisi-kisi dah nah. Nah. Ah, main aja nih. Nah. Main nih. Nah. Udah bos balik lihat di pohon kail. Aduh, lasan, lasan. Pakai lasan, pakai lasan. Main. Hah? Kisi-kisi. Om. Om nyén. Om. Om nyén. Om Bintang adané, Li. Om Bintang. Om, ada kedék itu, Li. Bén makni Om Bulan teka mai gitu. Wah, enak mula Om Bintang adané. Oh, Bintang adané. Oh, sekonén mai deh. Hah? Oh, kéné anggo yang wana, Li. Apa wana tuh? Wana ané di HP-HP itu deh. WA. Aduh, bojog meribondéng. Menua tau tulisané ditu. WA tuh adané. Kéné anggo yang Hah? Pantun banget, Li. Misi mapantunan. Oh, pantun banget. Kéngkén pantuné. Kéné anggo. Hah? Nyemak selang di tengah peti. Nyemak selang di tengah peti. Selangé anggon nyiam padi. Selangé anggon nyiam padi. Om Bintang kangen ngajak Susi. Om Bintang kangen ngajak Susi. Buduh paling kanti ngeliati. Kayak kanti Om Bintang, oh. Aduh, bagian penyon, bagian penyon. Ih, Hah? Karena banget pantun deh. Benar. Kebales aja ya. Balas pantuné. Kadang hujan di Buleleng. Pantuné bajok. Oh, waktu pantuné kebales. Hah? Aji pantun. Hah? Kekénéang. Ke Blayu meli buah. Ke Blayu meli buah. Ke Bringkit meli banten. Ke Bringkit meli banten. Artiné? Odalan. Eh, jatuh tumor. Sing men, sing kéto pantuné, Li. Pantun tuh sing kéto. Kéngkén pantuné. Mai pantun. Kéngkén. Torpedo kapal silam, kapal tongkang muat batu. Artiné? Susi bodo buin selem mbok gombrang lebihan kutu. Wih. Pantun. Masa orang lebihan kutu Om Bintang? Barengin kono nyacatin nih. Oh, ya kurang ya Om Bintang. Wih. Om Bintang ames masih ya? Aja orang ames Om Bintang. Man? Om Bintang sing ames. Apa? Buang. Potongannya ini. Li. Hah? Tapi yang bingung, Li. Adi bingung. Ané cék ada madan Om Bintang, oh. Wah. Oh, sing tawang. Ih. Oh, jantuk, jantuk. Ih, suksema nggih semeton sareng sami. Benar. Ih, mengundang yang mai. Kéné penyanggrané tuh, Oh. Sikap-sikap tadi. Benar. Ah. Gitu. Ampura masih Om Bintang, anggén sarana hiburan, anggén sarana kekedekan. Benar. Karena pepatah mengatakan, Kéngkén tuh. Kalau kita tidak bisa beriannya dengan materi, berianyalah dengan satu senyuman, karena satu senyuman membawa seribu kebahagiaan. Ih, aji kopo beberekan filsafatné wayah masih ya. Wayah, kan cai ngajain. Sorry, Pak. Nyén kok cai cayang? Si bapak. Nyén. Si bapak. Sapat poloné. Beli. Hah? Beli sebagai lelaki. Benar? Sing dadi kasar-kasar ngajak anak luh. Adi gitu. Karena dalam kisah Mahabharata di kitab Aswamedha Yadnya, Krishna berkata, Wih, nawang Krishnanya ya? Nawang Om Bintang aja. Ngelinyak gati kéngkén Krishnané. Krishna berkata, Hah? Yadnya sekecil apapun, tanpa adanya seorang wanita, tidak akan berjalan dengan sempurna. Jadi, cintai dan sayangilah wanita. Begitu juga jika wanita tanpa lelaki bagaikan sayur tanpa garam. Wih, ada gitu. Karena kalau tidak ada laki-laki, wanita tidak ada yang melindungi. Oh, tidak ada yang melindungi. Karena wanita memang demen ngajak lindung. Oh, tidak ada yang melindungi. Hah? Lindunginya itu maksudnya. Ané cén. Ané tuh. Ané cén. Ané tuh. Sahabat poloné. Beli. Hah? Sebagai lelaki, Krishna juga berkata, Li. Wih, amah Krishnanya, eh. Weh, Krishna juga berkata, Kéngkén, Bin. Barang siapa yang mengambil lebih dari satu, maka akan mendapatkan potongan. Krishna apa tuh? Krishna oleh-oleh, Li. Tak saja gitu Krishna oleh-oleh, Li. Filsafat lain belah tuh. Yang penting kan Krishna ada. ané. Eh, jani kéné. Kéngkén, Li? Iraga sing jak dadu kan dini. Jak ramé. Liu semetoné kal teka. Liu semetoné rauh. Kal sal ada tamu rauh. Asal ada semeton rauh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Durusang melinggih. Durusang melinggih. Napi ambilang? Napi ambilang? Kopi napi téh? Kopi napi téh? Durus durusang berenang, kita beti. Monto dén. Monto gén. Wéh, bisa yang, Li. Tes. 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 Oké. Om Swastiastu, rahajeng rauh. Durusang melinggih. Napi ambilang? Kopi napi téh? Durus duénang-duénang. Kita abetih. Eh, tumor, sing misi kita abetih. Oh, sing misi kita abetih. Tap-tapang kiriang, sigerek.